Cuando el lavarropa empieza a hacer ruido como turbina de avión, cualquier lavarropa, más si es frontal, cualquiera, tanto superior como frontal, hay que pararlo porque te está avisando de algo. Mirá, mirá lo que es TRT. No tiene el casilabio. Mirá, rota la cuba. Rota la cuba. Le dio hasta que no dio más. Mirá, todo pedazo de plástico, ¿ves? Hay que pararlo. Ahora hay que reparar esta cuba. Si no se puede reparar encima de esta parte fina, hay que cambiar la cuba. Sí, se va a poder reparar, vamos a tratarla, pero no se hace un buen laburo excelente. Lo excelente es cambiar la cuba. Yo lo voy a reparar con plástico, como le he enseñado en otro momento, pero ahí en la parte fina. Esto es una parte gruesa y es una parte fina. Así que hay que tener cuidado cuando el lavarropa dice